En face de nous. Bonne sexuelle. Bonne ronde. Il n'a pas d'arme. Il n'a pas d'arme. Il me tape. Oh, Je t'ai sauvé la vie. Fais gaffe ce qu'il y a vous. eh mais il m'a mangé du cul, t'as même pas vu. I have big gun, eh, fuck off. Attends, ça se trouve par contre c'est encore un mec qui reste dans le bureau, parce que ça avait l'air d'être une vraie étouffée, j'en parle. Oui. T'as 3 cadavres là déjà. Faites 4, je vois des petits. Arrête de me flash. Il est dans le bureau, hein. Il vient de parler encore. Peut-être dans la petite pièce là. Okay, so my ammo's empty. Just kill me. You don't have ammo?